Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman nafi'a. Amin ya rabbal alamin. Nah, kitab Tuhfatus Saniyah bi Syarhil Muqaddimatil Ajrumiyah fi Qawaidin Nahwi wal I'rab karangan Syekh Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid. Ini kita mulai dari muqaddimah pertama halaman 14. Nah, ini Ustaz. Muqaddimah. Tafadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Hadha syarhun wadihul ibarati zahirul isyarati yani'us samarati danil qitafi kathirul as'ilati wa tamrinati wasadtu bihi az-zulfa ila Allah ta'ala bitayassiri fahmun al-muqaddimatul ajurumiyah. Ini Ustaz sekali lagi. Bitaisi. Ya, Ini kalimah masdar Ustaz. bitaisiri. Ya. Betul. Bitaisiri fahmun. Fahmi, mutafilih. Oh, mudah itu. Bitaisiri fahmi al-muqaddimatul ajurumiyati ala sigari talabati. لأنها الباب إلى تفهم العربية التي هي لغة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم ولغة الكتاب العزيز وأرجو أن أستحق به رضا الله عز وجل رضا الله عز وجل رضا الله عز عزي Azza, عز عز وجل فهو خير ما أسعى إليه ربنا. Enggak boleh ada tanwin. فهو خير Fahuwa khairu ma. فهو خير ما. Iya. betul. فهو خير ما أسعى إليه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. Boleh tak nampak? Katabuhu. Fi'il madhi. Katabahu. Ya. Katabahul mu'taza billahi ta'ala wahdahu Muhammadun Muhyiddin Abdul Hamid. Katabahul mu'tazzu billahi ta'ala wahda. Menulis akan ini kitab oleh orang yang merasa bangga, mulia dengan Allah saja. Benar. Fa'il kataba. Okey. Nah, ini mukaddimah kita anggap ini selesai, udah kita baca kemarin kan. Nah, ini kita mulai isinya Ustaz. Okay. Nah. Al-muqaddimatu ta'rifun nahwi mawdu'ihi samaratihi nisbatihi wadi'ihi hukumu syari'
fihi hukmu syari' fihi. Oke, arti Ustaz. Pengertian nahwu dan tempat ambilnya. Ya. Isi kajiannya, mau tuh judul pembahasan ya. Judul pembahasannya, judul tajuk-tajuknya, betul. Tajuknya benar. Buah-buahnya, Ya, nisbahnya ya. dan wadhi'. Pembuatnya. Pembuatnya, hukum syarak padanya. Oke, Ustaz. Ini sekali lagi Ustaz baca barisnya. Ta'rifun nahwi, maudu'ihi, Nah, oke, titik. Kenapa baca maudhu'i Ustaz? badal, Padahal ke nahwu. hmm, boleh. Mengenal nahu, mengenal pembahasannya nahu, mengenal buahnya nahu. Hmm. Boleh kita badal semua ke nahu Ustaz. Ha. Ya. Tapi kalau kita Kalau koma kal- mestinya di sini ada waw ya. Kalau kalau kita lihat ataf, koma di sini kita ataf ta'rifun nahwi maudhu'uhu kan. Nah, boleh juga ah, samratuhu. Karena ini ah, beda-beda sebenarnya. Ini kan mabadi asyarah ya istilahnya ya. Ada hmm. definisinya, ada isi kajiannya, buahnya, perbandingannya dengan ilmu lain kan. Kalau kita Hmm. rafa semua Ustaz, maudhu'uhu, samratuhu, nisbatuhu, wadi'uhu, hukmu syari'i fi. Eh, Tak, dia kalau kita ataf kepada nahwu, ta'rifu. ataf pada ta'rif lah kan. Kalau ataf dengan nahwu dia jadi baris bawah. Sebenarnya ini bukan ataf Ustaz. Khobar Hmm. ba'da khobar. Hmm. Ini adalah mengenal nahu. Ya kan? Hmm. Hmm. Maudhu'nya nahu, buahnya nahu. Khobar aja semuanya. Okey. Oke. Hmm. Al-ta'rifu kalimatun nahwi tutliqu fil lughatil arabiyyati ala addati ma'ani minha jihatu taqulu zahabtu nahwa fulanin ay jihatahu wa minha shibhu wal mithlu taqulu Muhammadun nahwa Ali ay shibhu wa mithluhu. Oke, Ustaz. Artinya. Takrifnya adalah kalimat seperti. Betul tak? Kalimat seperti Enggak, ini enggak diartikan. Ini kan ilmu nahu Ustaz. kalimat nahu. Nah, Hmm. Di itlak apa arti fil istilah Ustaz? Biasa istilah apa artinya? di itlak ditetapkan. Nah, atau digunakan. Ah, Penggunaannya ya. ah. Pada bahasa Arab fil lughatil arabiyyati ala iddati beberapa makna. Ya, Minha daripada maknanya ialah al-jihatu. ya. Taqulu, seumpama kau berkata zahabtu nahwa fulani. Aku pergi kepada fulan. Ai jihatahu, yakni kepadanya, kepada arahnya. Ya. Wa minha daripada maknanya asyibhu wal mithlu. Taqulu, kau kata Muhammadun nahwu Ali. Muhammad ai shibhu ai sepertinya ataupun seakan-akannya. Hmm. Oke Ustaz. Nah, at-ta'rifu hadat ta'rifu. Ini adalah ta'rif. Maksud ta'rif ini Hmm. memperkenalkan judul pertama kan di atas ta'rifun nahwi ya. Hmm. Hadat ta'rifu ini adalah ta'rif. Kemudian baru kalimat mubtada.
Kalimatun nahwin tutlaku. Tutlaku kita bina bagi majhul. Bermula kalimat nahu itu digunakan akan dianya kalimat nahu dalam bahasa Arab digunakan ala iddati ma'anen kepada beberapa makna. Ma'anen jamak dari maknan, ya kan? Ma'aniyun asalnya, dayanya ma'aniyun. Artinya kalimat nahu ini maknanya banyak. Cuma beliau menjelaskan di sini dua-dua. Minha, sebahagian darinya banyak makna. Itu al-jihad. Minha khobar muqaddam, al-jihadu mubtada muakhar. Nah, takulu engkau berkata zahabtu nahwa fulanen. Aku pergi nahwa fulan. Apa arti nahwa di sini? Jihatahu. Aku pergi ke arah si fulan atau ke jihad si fulan, ya kan? Artinya nahwa jihad. Minha. Sebahagian darinya makna. Ha kembali ke iddati ma'anin. Sebahagian darinya makna. Asyibuhu menyerupai. Wal mislu sama misil menyerupai. Engkau kata Muhammadun nahu aliyin. Harus aliyin bacanya. Gak boleh Ali doang, Di Arab jadi apa tuh, Ustaz? Mudhaf ilaih. Muhammadun nahu aliyin. Muhammadun mubtada, nahu khobar, aliyin mudhaf ilaih. Karena dia ya bertasydid dalam bahasa Arab enggak berat. Kalau berat, kasrah atau dhammah di atas ya yang enggak bertasydid. Ya. Muhammadun nahu aliyin artinya Muhammadu shibuhuhu. Muhammad itu menyerupainya si Ali atau Muhammad itu sama seperti si Ali. Ya, sampai di sini Ustaz. Ya. Ustaz, maaf saya slow sikit Ustaz. Baru-baru. Oh ya, nggak apa-apa, santai aja. Nah, pelan ya, tapi pasti. Takut Ustaz cakap perlahan sangat. Saya baru-baru. InsyaAllah doakan. Ya. Waktu terlaku. Ya. Waktu terlaku kalimatun nahwi. Enggak boleh pakai tanwin. Kalimatun nahwi. Ya. Mudhaf ilaih. Kalau nahwin boleh pakai tanwin karena nakirah kan? Waktu terlaku kalimatun nahwi fi istilahil ulama'i ala al-ilmi bil qawa'idi allati yu'rafu biha ahkamu awakhiril kalimati arabiyyati fi hali tarkibiha minal i'rabi wal bina'i wa ma yataba'u dhalika. Sambung. Diartiin apa saya yang artiin? Apa gimana? Waktu terlaku kalimat dan diitlak ke kalimah nahu fi istilah pada istilah ulama nahu. Ya, benar. Ala di atas al-ilmu qawaid ilmu qawaid kaedah allati yang dikenal dengannya dengan kaedah nahwu tu segala hukum akhir kalimat Arab pada keadaan susunannya daripada i'rab dan bina dan barang yang mengikuti yang demikian. Oke, titik dulu Ustaz. Tadi sudah penjelasan nahu menurut lughat, sekarang menurut istilah, ya kan? Waktu telaku dan digunakan akan kalimat nahu, waktu telaku kalimatu nahwin dan digunakan akan kalimat nahu dalam istilah ulama nahu tentunya alal ilmi bil qawaidillati terhadap satu ilmu kepada ilmu terhadap kaedah-kaedah yang dikenal dengan kaedah itu akan hukum akhir dari kalimat-kalimat berbahasa Arab khususnya. Berarti apa namanya? Ilmu tentang tata bahasa Malaysia, bahasa Melayu itu bukan nahu namanya kan? Bahasa Arab. Jadi kapan gini, pengetahuan terhadap kaedah-kaedah yang dikenal dengannya kaedah akan hukum akhir kalimat pada ketika fihali pada waktu tersusunnya kalimat. Sebelum kalimat disusun itu nggak berlaku nahu.
Zaidun doang. Kan kita nggak bisa baca Zaidun kan? Zaid, Iya. Muhammad, Bait, Al-Masjid. Jadi huruf Hmm. akhirnya nggak ada. Hukum Hmm. akhirnya nggak ada. Hmm. Hukum akhir kalimat bahasa Arab baru ada Hmm. ketika tersusun dia bersama amelnya. Hmm. Ada amelnya kan? Nah, Hmm. baru kita baca apa marfu masuk. Nah, apa Hmm. hukum itu? Nal i'rab dari i'rab, wal bina dan dari bina dan sesuatu yang mengikuti ya akan demikian. Hal-hal yang berkenaan dengan i'rab nanti dan hal Hmm. yang berkenaan dengan bina. Hmm. Gitu Ustaz. Betul. Oke. Oke, aman ya? Aman. Aman. Oke. Lanjut. Al-mawdu'u wa mawdu'u ilmi nahwi al-kalimatul arabiyyatu min jihatil bahthi min jihatil bahthi an ahwaliha al-mazkurati. Tajuk-tajuknya Ya. dan bermula tajuk dalam ilmu nahu kalimah kalimah Arab dari sisi perbahasannya, Hmm. dari keadaan yang disebut. Hmm. Ha kembali ke kalimat. Kalimah. Ya. Kalimah. Hmm. Jadi hadal maudhu ini tentang maudhu. Bermula Hmm. tajuk ilmu nahu itu kalimat-kalimat yang berbahasa Arab dari segi pengkajian tentang kondisi-kondisinya kalimat yang disebutkan. Artinya ilmu nahu isinya mengkaji tentang kalimat bahasa Arab khusus Hmm. berkaitan dengan harokat akhirnya, kondisi akhir kalimat. Ada juga Hmm. ilmu bahasa Arab yang mengkaji tentang bentuk kalimat. Wazan-wazannya, huruf awal, huruf tengah, segala macam itu tugas ilmu saraf kan? Hmm. Nah, Hmm. ada juga nanti ilmu bahasa Arab yang mengkaji tentang makna satu kalimat. Itu Hmm. masuk tentang lugawi kan? Nah, Hmm. jadi kalau Hmm. tugas nahu khusus akhir dari satu kalimat. Hmm. Kenapa Dun? Kenapa Zaidan? Kenapa Zaidin? Kan itu doang tugas nahu ringan tuh. Nah. Ya. Hmm. Yang paling banyak tugasnya ilmu saraf. Hmm. Nah, itu. Oke. Okey. As-samaratu was-samaratu ta'allum ta'allum was-samaratu ta'allum ilmun ilmun nahwi siyanatul lisani anil khata'i fil kalamil arabi wa fahmul qur'anil karimi wal haditsin nabawi fahman sahihan alladhina huma أصل الشريعة الإسلامية وعليهما مدارها. Dan bermula buahnya Ya, salah. menuntut belajar Ya. ilmu nahwu. Yang ini saya tak tahu Ustaz, sianatu. Ah. Wasamaratu ta'allumi kita baca. Mudhaf ilaih. Hmm. Wasamaratu ta'allumi Itu ilmin masdar nahwi kan? masdar. Ta'allama yata'allamu ta'allum. Masdar. Ha. Ya. Takalluh kan. Jadi takalluh, arti takalluh pelan-pelan. Belajar nggak bisa sekaligus. Karena Okey. wazannya ta'allama kan. Ah, Pasti dia pelan-pelan. Kita tahu masalah, satu masalah, ba'dal masalah. Sama kayak tafakkur Ustaz. Berpikir betul kan betul. pakai lafaz tafakkara ya. Hmm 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 Karena kita hmm. nggak bisa memikirkan perkara sekaligus. Harus pelan-pelan. Hmm Itu hmm. makna wadan takallafa. Hmm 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 hmm. Takallama, berbicara juga kan nggak mungkin sekaligus kita keluarkan kata-kata kan. Pasti Hmm pelan-pelan. Nah, itu hmm takallama, ia takallamu. hmm Wazannya hmm takalluf. hmm. Dan bermula buah mempelajari ilmu nahu itu sianatul lisan. Menjaga lidah Hmm anil hmm khata'i dari salah fil hmm kalamil arabi dalam bahasa Arab.
fil kalamil arabiyyi. Ya, kayak tadi. Harus habisnya kan? Wa Maaf, maaf. fahmul Qur'anil karimi ataf kepada siana. Buah mempelajari ilmu nahu itu memahami Quran yang mulia wal hadisin nabawiyyi. Harus memahami hadis yang dinisbatkan kepada Nabi. Fahman sahihan akan sebagai pemahaman yang benar. Fahman maf'ul mutlak bagi fahmu. Fahmu fahman sahihan akan sebagai pemahaman yang benar. Al-lazaini Oh, betul. isim mausul Mausul. tasniyah ya. Mausul. Ya, Nah, yang keduanya Quran dan hadis kan? betul. Yang bermula keduanya itu aslu syariatil islamiyah, merupakan asal syariat Islam, dan di atas keduanya Quran dan hadis itu madaruha, menjadi porosnya syariat. Ya. Atau berputarnya syariat juga boleh kan? Sumber syariat itu dua. Apa kira-kira kendala Ustaz? Dari sini? Macam mana? Ada kendala di sini yang pengen ditanyakan? Apa? Ya. Nah, itulah dia. Okey, boleh Aman. teruskan. Ya, lanjut. Nisbatuhu wa huwa min al-ulum al-arabiyyati. Nisbahnya bermula ilmu nahu daripada ilmu bahasa Arab. Oke. Okay. Jadi di sini nisbahnya beliau nggak membahas ya. Jadi perbandingan antara ilmu nahu dengan ilmu lain. Nah, beliau cuma membahas ilmu nahu itu sebahagian dari ilmu bahasa Arab. Artinya ilmu bahasa Arab itu banyak. Salah satunya ilmu nahu kan. Nah, cuma dalam kitab lain biasanya ada penjelasan ilmu nahu itu perbandingannya untuk menjaga lidah sama seperti ilmu mantik untuk menjaga pikiran misalkan. Kan? Betul, betul. Oke. Matan sulam biasa kan. Manis batuhu lil lisani apa? Nisbatuhu kannahwi lil lisani. Ya. Okey. Wadi'uhu wal mashhuru anna awwal wadi'u li'ilmi an-nahwi huwa Abul Aswad ad-Du'ali. Abul Aswad ad-Du'ali. Ya. Bi'amri amiri bi'amri amiril mu'minina Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu. Dan yang masyhur bahawa yang terawal menghantar bagi ilmu nahwu adalah Abu Aswad ad-Du'ali. Bi'amri dengan perintah Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu. Nah, di sini tinggal ini tadi coba Ustaz baca lagi sampai di sini. Wal masyhuru Anna awwala wadi'u. Nah, mudhaf ilaih ini. Awwala wadi'in. Saya tertukar dengan khobar anna. Khobar anna itu huwa. Okey. Maaf Ustaz, maaf. Bermula yang masyhur itu bahwa sungguh awal orang yang membuat bagi ilmu nahu itu dianya awal itu Abul Aswad ad-Du'ali ya, dengan perintah Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Nah, itu dia. Jadi awwala wadi'in awwala isim anna. Wa Betul. khobar anna. Okey, betul. Dah ketemu tempat yang aman? Tak. Okey, boleh teruskan. Hukum syari' fihi. Hukum syari' fihi wa ta'allumuhu fardun min furudil kifayati wa rubbama ta'ayyana ta'allumuhu ala wahidin fasara fardu 'aini 'alaihi. Dan bermula hukum syarak padanya
mempelajarinya adalah fardu daripada fardu-fardu kifayah. Rubbama ta'ayyan ni apa Ustaz? Rubbama kadang-kadang. Kadang-kadang uh, Ta'ayyana, menjadi fardu ain lah mempelajarinya ah, ilmu nahwu. betul tak. Kadang-kadang menjadi fardu ain lah mempelajari ilmu nahwu atas seseorang, fasara maka menjadi Jadi sara ianya bukan menjadi. mempelajari. Jadi ianya mempelajari. Jadi ianya mempelajari fardu ain ke atasnya. Ini saya artiin dulu dikit. Wa Ustaz arti. ta'allumuhu fardun. Bermula mempelajarinya ilmu nahwu itu fardu, satu fardu min furudil kifayah, dari fardu kifayah. Pada dasarnya belajar nahwu fardu kifayah, Ustaz. Kalau Betul. banyak yang mempelajari ya. Tapi kalau di kampung kita nggak ada yang pelajari, cuma kita doang. Nah, warubama dan kadang-kadang ta'ayyana ta'allumu, terta'ayinlah, terkhususlah oleh mempelajarinya ilmu nahwu kepada seseorang. Fasara, maka jadi ianya mempelajari ilmu nahwu itu jadi fardu ain kepadanya seseorang. Kalau orang lain nggak ada yang mau belajar, kita doang yang mampu belajar. Jadi fardu ain ke kita, Ustaz kan? Betul. Kalau enggak semua dosa. Nah, itu dia. Betul. Masya Allah. Rubba pada dasarnya huruf jar. Rubah haraf jar. Huruf jar. Makna sedikit kan? Sedikit. Kadang-kadang maknanya banyak. Tergantung siap kalam. Konteksnya. Oke. Dia tugasnya mengjarkan isim. Kecuali ketika bersambung dengan ma. Ini namanya makafah. Huruf. Begitu ada ma, dia nggak beramal lagi. Tinggal artinya aja. Kadang-kadang. Nah gitu. Jadi nggak perlu diartikan lagi kan. Nggak perlu punya tugas lagi. Ta'ayyin ini kalimah apa? Ta'ayyana fi'il madhi. Tafa'ala. Okey, faham. Bismillahirrahmanirrahim. Sambung situ, Ustaz. Ya. Qala musannifu wa huwa Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sinhaji al-ma'ruf bi Ibn Ajurrumi al-mauludu fi sanatin isnataini wa sab'ina wa sittimi'atin wal mutawaffa fi sanatin 23 wa 700 min al-hijrati nabawiyyati rahimahullahu ta'ala. Dan telah berkata pengarang, qala musannifu, pengarang yang mana dia ialah Abu Abdullah bin Muhammad bin Daud As-Sanhaji, yang dikenal dengan Ibnu Ajurum, yang dilahirkan pada tahun 200 600. 27 600. 672. 672. Ya. Yang meninggal pada tahun 700. Ya. 723. Ya. 723 Hijrah Nabi. Semoga Allah Ta'ala merahmati dia. Oke. Titik dulu, Ustaz. Okey. Musannif, simpail dari sannafa, kan? Dianya musannif itu Abu Abdillahi, mutafili. Abu Abdillahi. Siapa Abu Abdillah? Muhammadu. Padahal kepada Abu, kan? Abu Abdillahi Muhammadu benu Muhammad ibni Dawud. Siapa Abu Abdillah? Muhammad. Siapa Muhammad? Ibnu Muhammadin.
Siapa Muhammadin? Ibni Dauda. Ya kan? Betul. As-San Hajiyu. Ini San Hajiyu naik kepada Abu. Abu Abdillah As-San Hajiyu. Orang San Haji, nama kampung. Hmm. Al-Ma'rufu naat lagi kepada Abu Abdillah yang dikenal akan beliau dengan Ibnu Ajurrum. Al-Mauludu yang dilahirkan akan beliau. Mauludu berarti naat kepada Abu. Pada tahun udah ini. Al-Mutawafa naat juga kepada Abu fi sanatin salasin wa asyirina wa sab'i mi'atin minal hijratin nabawiyah rahimahullah ta'ala. Udah. Tak beda semua. Ya. Qala al-kalamu huwa al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Bermula kalam adalah ia lafaz yang tersusun dan memberi faedah dengan hantaran bahasa Arab. Wad'i maksud apa tak? Jadi wad'i ini ada dua maknanya nanti. Ada yang bilang bil wad'i dengan disengaja. Artinya kalau lafaz bahasa Arab tapi kita ngigau gitu kan, sambil tidur kan, itu nggak disebut kalam. Yang mengartikan wad'i maksudnya bil qasdi. Ada juga wad'i artinya bahasa Arab. Ada dua nanti, ada penjelasan kan. Jadi nggak apa-apa. Yang penting sementara lafaz tersusun ada faedah bil wad'i. Adapun bil wad'i sendiri nanti ada penjelasan. Gimana? Okey. Kita tunggu tengok penjelasan dia. Wa aqulu lil lafzil kalami ma'niyani ahaduhuma al-lughawi wasani nahwiyyu. Nah, ini di sini pakai tasydid Ustaz. Lughawiyyu. Nah, lughawiyun harus jelas kan? Ini kalau lomba baca kitab itu jadi nilai Ustaz nih. Ini tanwin tasydid kagak dibaca, ini kan gitu. Okey. Dan aku berkata, bagi lafaz kalam dua makna. Ya. Yang pertamanya pada bahasa lughah dan kedua di sisi nahwu. Titik Ustaz. Makna ya ini i'rabnya? Ya. Misalnya saya harus banyak bertanya karena kan. Tak apa. Saya fikir sikit. Oke, maksudnya begini, karena cara memaknai kan Ustadz belum terbiasa mungkin model gundul mantul ya kan. Kalau gundul mantul itu langsung ketahuan i'rabnya. Coba i'rabnya apa nih? Li lafzi ni khabar muqaddam Ya, benar. Al-kalam tu mubtada muakhar. Ya, benar. Jadi kalau saya Ustadz langsung kasih itu di sini untuk tandanya. Sabit bagi lafadz kalam itu ada dua makna. Nah, langsung gitu. Tapi nggak pengaruh. Yang penting Ustadz tahu aja i'rabnya. Kalau maknanya bebas. Oke? Nggak harus persis kayak saya, nggak harus. Kalau saya punya kode kayak cerita kemarin, bermula mubtada itu khobar. Khobar muqaddam, mubtada muakhar juga itu. Bagi lafadz kalam itu ada dua makna. Bermula salah satu keduanya itu lughawiyun, makna bahasa. Bermula yang kedua itu nahwiyun, makna nahwi. Ya, itu. Oke, berarti Ustaz paham. Saya ikut kod Ustaz. Oke. Guru. Ya. Ammal kalami lughawiyyu. Betul Ustaz, kalami. Tergantung i'rabnya. Kenapa Ustaz baca kalami? Saya buat mudhaf. Mudhaf ilaihnya? Enggak. Ini misalkan kalami. Kenapa jadi kalami? Amelnya apa? Amelnya idhofah, mudhaf. Mudhaf enggak ada baris dia. Kalau mudhaf ilaih baru kasrah. Yalah, mudhaf ilaih lah. Dia diidhafatkan kepada mudhaf. Kalami mudhaf
mudhaf ilaih, kalami mudhaf ilaih. Mudhaf dia uh, huruf amma tu boleh? Enggak boleh. Huruf enggak boleh jadi mudhaf. Fiil Hmm. enggak boleh jadi mudhaf. Huruf enggak boleh jadi mudhaf. Yang Isim boleh saja. jadi mudhaf mesti isim. Hmm. Mudhaf isim, mudhaf ilaih mesti isim. Kan itu, San. Okey, okey. Oke. Ammal kalamul lughawiyyu Itu baru aman. fahuwa Ah, ibaratun amma tahsulu bisababihi fa'idatun hmm. sawa'un kana lafzan am lam yakun kal khatti wal kitabati wal isyarati. Adapun bermula kalam di sisi lughawi maka adalah ibarat amma ni apa? Dari ma. Hmm? Dari ma. An Ah, huruf jar. Ma aha. isim. Ibarat dari barang yang terhasil Ya. dengan sebabnya faedah-faedah. Ya. Sama sahaja sama sahaja adalah ia lafaz ataupun bukan lafaz. Ya. Kalau khatu seperti huruf khat je. Tulisan khat. Khati seperti garis-garis. Khati. Kalau khati garis-garis. Wal kitabati seperti dan kitab-kitab dan isyarat-isyarat. Hmm. Amal kalamun lugawiyu. Adapun bermula kalam yang secara bahasa. Bahwa Hmm. dianya kalam secara bahasa itu ibarat dari ma. Yang Hmm. hasil dengan sebabnya ma oleh faedah. Sesuatu yang bisa kita mengerti disebut kalam dalam bahasa, kan? Nah, Hmm. Hmm. sawaun, sama saja ada ianya kalam itu lafat, ada bunyinya, aulam Hmm. yakun atau tidak ada ianya lafat. Hmm. Nah, atau di sini udah dibuang ini khobarnya, aulam yakun lafdan atau tidak ada ianya kalam itu lafat. Sama ada Hmm. ianya ma, ianya sesuatu tadi itu lafat atau tidak ada ianya sesuatu itu lafat. Kal khatti, tulisan. Misalkan Hmm. kayak rambu lalu lintas, kan kita paham tuh. Hmm. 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 S kali dilarang parkir, kita paham itu kalam itu. Hmm. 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 Wal kitabati tulisan-tulisan misalkan simbol tertentu. Wal Hmm. isyarati isyarah itu kalam secara bahasa. Ya, Alif dekat kanan tu apa Ustaz? yang mana? Akana lafzan. Akana lafzan. Alif tu Istif apa tu? istifham. Istifham. Apakah ini kan bertanya. Hmm. Nah, Hmm. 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 sama Hmm. saja. Apakah ada ia nyama yang dengan Hmm. ma itu kita dapat faedah itu adalah lafad, Hmm. amlam atau tidak ada ia nyama itu lafad. Ini dalam bahasa Arab namanya hamzah tasawur, Ustaz. Hmm. Hamzah ada dua. Ada hamzah Hmm. tasawur, ada hamzah tasdek. Hmm. Misalkan saya nanya ke Ustaz, Hmm. ah, qara'tal Qur'ana am ak qara'tal Qur'ana awil amil majallah. Apakah Anda sudah baca Quran atau majalah? Ada Hmm. amnya, itu yang saya tanyakan berarti mufradnya. Saya tahu Ustadz membaca, cuma saya nggak tahu Ustadz baca Quran apa baca koran. Hmm. Itu Hmm. namanya Hmm. hamzah tasawur. Hmm. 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 Tandanya sesudah hamzah ada am. Hmm. Ketika Ustadz menjawab harus jelas saya udah baca Quran atau udah baca koran harus jelas. Kalau Hmm. di Hmm. depan hamzahnya nggak ada am, namanya hamzah tasdek. Saya bertanya, qara'tal Quran nggak pakai am. Hmm. Qara'tal Quran, apakah Ustadz udah baca Quran? Jawabannya ya atau tidak? Naam atau la. Hmm. Nah, itu bedanya kan. Kalau Ya, ya. ada am sesudahnya namanya hamzah tasawur. Kalau nggak Hmm. ada am namanya hamzah tasdek. Hmm. Dan Hmm. Hmm. hamzah ini huruf istifham. Nah, gitu. Hmm. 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 Okey. Wa ammal kalamun nahwiyyu fala budda min
أن يجتمع فيه أربعة أمور. الأول أن يكون لفظا، والثاني أن يكون مركبا، والثالث أن يكون مفيدا، والرابع أن يكون موضوعا بالوضع عربي عربي. Ya, mantap. Maka bermula kalam di sisi nahu fala buddha. Tidak, buddha ni apa? Tidak boleh tidak. Tidak boleh tidak daripada bahawa berhimpun padanya empat perkara. Yang pertama adalah bahawa adalah ia lafaz. Yang kedua adalah ia bersusun. Yang ketiga adalah ia memberi faedah. Yang keempat adalah ia dihantar dengan hantaran bahasa Arab. Dihantar itu apa Ustaz kalau bahasa Indonesianya? Dihantar ni dibuat. Dilakukan. Oke, siap. Kalau di sini dihantar itu dikirim Ustaz. Lebih kurang, tapi dia macam kita pengantar. Iya, penulis. kata pengantar ya. Kata pengantar. Iya, iya. Ini tambah ilmu kita. Oke. Jadi, adapun bermula kalam yang nisbah nahu, maka tidak boleh tidak dari bahwa bertemu, terkumpul padanya kalam nahwi oleh empat perkara. Baru sah kita sebut kalam dalam ilmu nahu ada empat syaratnya ya. Al-awalu bermula syarat yang pertama, ayyakuna bahwa ada ianya kalam itu harus ada lafadznya. Bermula yang kedua itu bahwa ada ianya kalam itu tersusun. Bermula yang ketiga bahwa ada ianya kalam itu mufidan memberikan faedah. Dan bermula yang keempat itu bahwa ada ianya kalam itu maudu'an yang dibuat bil wad'il arabi dengan buatan yang bangsa Arab, bahasa Arab. Jadi kalau selain bahasa Arab ni dia tak kira kalam ke Ustaz? Kalau menurut ulama nahwu enggak, karena enggak di-i'rab kan? Okey. Bahasa Indonesia kan enggak di-i'rab. Walaupun secara bahasa semua kalam, ya kan? Tapi menurut istilah ulama nahwu. Karena gini, selain bahasa Arab enggak dilihat huruf terakhirnya kan? Betul. Nah, ini. Sedangkan nahwu berkaitan dengan huruf terakhir. Wa makna kaunuhu lafzan an yakuna sautan mustamilan ala ba'dil hurufi hurufil hijaiyyati allati tabtadi'u bil alifi wa tantahi bil ya'i wa mithaluhu ahmadu wa yaktubu wa sa'idu fa inna kulla wahidatin min hadhihi al-kalimati as-salati inda al-nutqi biha takunu sautan mustamilan ala arba'ati ahrufin hijaiyati. فالإشارة مثلا لا تسمى كلاما عند النحويين لعدم كونها صوتا مشتملا
على بعض الحروف وإن كانت تسمى عند اللغويين كلاما لحصول الفائدة بها. Dan makna keadaan lafaz, Kalam. makna kalam lafaz, makna Ya. lafaz. Ini kaunihi ini kembali ke kalam. Tadi kan di atas kalam disyaratkan pertama ada lafaz. Ini mau dimaknain lafaz itu apa kan? Okey. Makna kalam lafaz Ya. bahawa adalah ia bersuara sautan. Mustamilan ke mustamalun ni? Mustamilan. Mustamilan ya. Isim fa'il. Sempail. Makna dia apa ni? Istimal. Melengkapi. Istimal, melengkapi. Adalah suara yang melengkapi di atas sebahagian huruf hijaiyah yang mana dimulai dengan alif dan diakhiri dengan ya. Dan misalnya Ahmad dan yaktubu dan Sa'idun. Maka bahawa setiap satu daripada kalimah yang tiga, kalimah yang tiga pada percakapan dengannya adalah ia suara yang melengkapi di atas 4 huruf hijaiyah. Maka isyarat seperti misalnya, maka bermula isyarah sebagai contoh itu tidak dinamakan akan dianya isyarah, akan kalam menurut ulama nahwu. Okey. Kerana adalah ia diam, tiada bersuara yang lengkap daripada sebahagian huruf, dan bahawa adalah ia dinamakan pada sisi lughawi kalam kerana terhasil faedah dengannya. Oke, saya ulangi ya. Bermula makna keadaannya kalam itu ada lafaz. Tadi kalam dalam ulama nahwu harus ada 4 syarat. Syarat pertama lafaz. Apa maksudnya? Bermula makna keadaan kalam itu ada lafaz, itu ayakuna. Bahwa ada ianya kalam itu harus ada suara. Atau bahwa ada ianya lafaz itu ada suara yang melengkapi ianya suara di atas sebahagian huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah allati tabtadi'u, yang mulai ianya huruf hijaiyah dengan alif, watantahi, dan berakhir ianya huruf hijaiyah dengan ya. Lafaz yang ada huruf hijaiyahnya. Misaluhu, bermula contohnya lafaz yang ada huruf hijaiyah. Tu Ahmadu, terdiri dari 4 huruf hijaiyah. Wa yaktubu, 4 huruf hijaiyah. Wa sa'idun, dan 4 huruf hijaiyah. Fa inna kulla wahidatin, maka bahwa sungguh tiap-tiap yang satu min hadhil kalimati salasi, dari ini kalimat yang 3, Ahmad, Yaktub, Sa'id, indan nutqi biha, ketika mengucapkan dengannya ini kalimat, kembali ke ini kalimat, takunu, ada ianya ini kalimat itu sautan, ada suara yang melengkapi ianya suara, ala arbati ahrufin hijaiyatin, di atas 4 huruf hijaiyah. Ada huruf hijaiyahnya kan? Fal isyaratu masalah, maka bermula isyarah, misalnya, itu misal doang. Masalan maf'ul mutlak, takdirnya masal tu masalah.
Maka bermula isyarah ini sebagai contoh aja, itu la tusamma. Tidak dinamakan akan dianya isyarah akan kalam. Isyarah baik dengan tangan, dengan mata, dengan kepala nggak disebut kalam karena nggak ada lafadznya, nggak ada suaranya. Bermula isyarah misalnya itu tidak dinamakan akan dianya isyarah akan kalam indan nahwin di sisi ulama nahu. Kenapa nggak disebut kalam? Li'adami kauniha karena tidak keadaannya isyarah itu suara yang melengkapi ia di atas sebahagian huruf. Karena isyarah nggak ada hurufnya. Fa'ingkanat sekalipun ada ianya isyarah, itu sama. Itu dinamakan akan ianya isyarah indal lugawin di sisi ahli lugat akan kalam. Kalau menurut lugawin di atas yang penting dipahami kan? Nah, karena hasil faedah biha dengannya isyarah. Nah, Ustaz. Ada pertanyaan Ustaz di sini? Nah, Okey. aman. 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 Oke. Wa makna kaunuhu murakkaban an yakuna muallafan min kalimataini أو أكثر نحو محمد مسافر وعلم نافع ويبلغ المجتهد المجد ولكل مجتهد نصيب والعلم خير ما تسعى إليه فكل عبارة من هذه العبارة تسمى كلاما وكل عبارة منها مؤلفة من كلمتين أو أكثر. Dan bermula makna keadaannya murakkab. Keadaannya kalam. Keadaannya kalam murakkab. Bahawa adalah Ianya kalam. Bahawa adalah ianya kalam ditulis. Ya, disusun. Disusun daripada dua kalimah. Ataupun lebih. Seumpama Muhammadun musafirun. Wal ilmun nafi'un. Wa yablughul mujtahidul majda. Wa likulli mujtahidin nasibun. Wal ilmu khairu ma tas'a ilaihi. Maka setiap ibarat daripada ini ibarat dinamakan kalam. Dan setiap ibarat daripadanya disusun dari dua kalimah ataupun lebih. Nah, itu. Jadi syarat yang kedua baru disebut kalam tadi harus tersusun. Artinya kalam itu tersusun dari dua kalimat. Minimal dua kalimat. Paling sedikit. Banyak nggak ada batas kan? Contoh yang dua kalimat Muhammadun musafirun. Kedua-duanya isim. Wal ilmu nafi'un. Kedua-duanya isim. Ilmu itu bermanfaat. Nah ini contohnya satu fi'il isimnya dua. Ya bulughul mujtahidu. Mendapati oleh mujtahid akan kemuliaannya. Ini contoh berapa kalimat? 1, 2, 3, 4 kalimat. Huruf 1, isim 3. Bagi setiap orang yang mujtahid itu ada bagiannya kan? Ini ilmu 1, 2, 3, 4, 5, 6 kalimat. Bermula ilmu itu sebaik-baik ma yang engkau berusaha kepadanya. Nah itu. Bermula tiap-tiap ibarat dari ini ibarat itu dinamakan akan dianya ini ibarat akan kalam. Bermula setiap ibarat darinya ibarat itu disusun dari dua kalimat atau lebih banyak. Okey. Fal kalimatul wahidatu la tusamma kalaman inda nuhati illa إذا انضم غيرها إليه سواء أكان انضمام انضمام مصدر kan Ustaz? Ya benar. انضمام غيرها
إليها حقيقة كالأمثلة السابقة. أما تقديرا كما إذا قال لك قائل من أخوك فتقول محمد، فهذه الكلمة تعتبر كلاما لأن تقدير محمد أخي، فهي في تقدير عبارة مؤلفة من 3 كلمات. Maka bermula kalimah yang satu tidak dinamakan kalam di sisi nahwu, melainkan apabila didammah ke tak? Indhamma, tercampur. Oh, apabila tercampur daripada yang lainnya ke atasnya. Betul tak? Betul. Sama sahaja adalah ia tercampur daripada selainnya ke atasnya, itu hakikat, seperti misal yang sebelum. Betul? Betul. Ataupun takdiran, ditakdirkan. Seperti mana apabila telah dikata kepada engkau seorang yang berkata, siapa saudaramu? Fataqulu, maka engkau menjawab Muhammad. Dan bermula ini kalimat dinilai, diiktibar sebagai kalam. Kerana bahawa dia adalah ditakdirkan. Muhammadun akhi. Fahiyya bermula dan maka ia pada takdir ibarat yang penyusun daripada 3 kalimat. Okay. Muhammadun akhi. Ya. Tadi untuk baru dianggap kalam harus tersusun, ya kan? Maka penjelasannya, maka bermula satu kalimat, la tusamma, tidak dinamakan akan dianya satu kalimat, akan kalam menurut ulama nahu. Satu kalimat doang, nggak dianggap kalam. Illa, kecuali satu kalimat baru dianggap kalam, idang dhamma, apabila bertambahlah oleh selainnya kalimat kepadanya kalimat. Bertambah atau tercampur. Kemudian satu kalimat baru dianggap kalam, harus ada kalimat lain. Cuma kalimat lain itu bisa kelihatan, bisa enggak. Ini yang mau dijelaskan. Nah, sama ada, apakah adalah tambahan selainnya kalimat. Sawaun akanam dimamu ghairiha. Sama saja, apakah adalah tambahan selainnya kalimat kepadanya kalimat itu hakikatan, kelihatan ada tambahannya. Kal amsilatis sabikati, seperti contoh-contoh yang terdahulu di atas. Aliyun musafirun, kelihatan kan? Am takdiran, ataupun tambahan kalimat lain kepadanya itu takdir doang, nggak kelihatan. Kama idza qala laka qailun, sebagaimana bila berkata bagimu oleh seseorang yang berkata, man akhuka, siapa itu saudaramu? Fataqulu, maka engkau berkata, Muhammadun. Nah, jadi Muhammadun ini dianggap kalam. Walaupun kelihatannya satu kalimat, karena ada kalimat lain yang ditakdirkan, kan gitu. Maka bermula ini kalimat tu'tabaru, dihitung akan ini kalimat sebagai kalam. Kenapa? Li'anna taqdira Muhammadun akhi. Karena sesungguhnya takdir itu Muhammad saudaraku. Berarti ada akhi yang dibuang kan? Maka bermula dianya kalimat Muhammadun. Fahiyya, maka dianya kalimat Muhammadun pada takdir itu ibarat alafatun yang disusun min salasi kalimatin, dari 3 kalimat. Muhammad satu, akhi satu, ya mutakalim satu. 3 kalimat. Sahlah kita sebut dia sebagai kalam. Okey. Wa makna kaunuhu mufidan. Ya. Kaunihi mutafilih. Oh, kaunihi mufidan. An yahsuna sakutul mutakallimi alaihi bihaitsi la yabqi as-sami' bihaitsi la yabqi as-sami'u
muntaziran li syai'in akhiri. Falau qulta idza hadara al-ustadz la yusamma zalika kalaman walau annahu lafzan murakkaban min thalathi kalimatin لأن المخاطب ينتظر ما تقوله بعد هذا مما يترتب على حضور الأستاذ. فإذا قلت إذا حضر الأستاذ أنصت التلاميذ صار كلاما لحصول الفائدة. Dan makna keadaan bermakna keadaan kalam yang memberi faedah bahawa mencantikkan, ya, atau bagus lah, membaguskan perkataan diam seorang mutakallim, seorang yang berbicara ke atasnya, dengan bihaisina apa Ustaz? Sekira-kira. Sekira-kira yubqa, tidak tersisa. Sekira-kira tidak tersisa bagi pendengar itu muntaziran, yang menanti sesuatu selepasnya. Sesuatu yang lain. Sesuatu yang lain. Falau qulta, maka jika engkau berkata, betul tak? Nah, benar. Idza hadara al-ustaz, apabila jika hadir ustaz, maka tidak dinamakan yang demikian ini sebagai kalam. Walaupun bahawasanya lafaz ini tersusun daripada 3 kalimah. Kerana al-mukhatab yang ditujukan. Yang ditujukan sekira-kira, betul? Menanti ia. Yang ditujukan menanti ia dengan barang yang engkau berkata selepas daripada ini apa ni Ustaz? Dari sesuatu yang terjadi ianya sesuatu. Dari sesuatu yang terjadi ianya sesuatu di atas kehadiran ustaz. Maka jika engkau berkata apabila hadir ustaz, ansotanya apa? Diam. Maka diamlah anak-anak murid. Maka jadilah ia kalam kerana hasil faedah. Tadi maaf syarat Ustaz, saya baru belajar, maaf Ustaz. Saya takut Ustaz slow sangat. Enggak apa-apa, kan baru belajar Ustaz. Kalau langsung lancar ntar Syekh Al-Azhar enggak enak kan? Orang udah ke Al-Azhar kan. Santai aja. Ini udah lumayan banget Ustaz nih. Udah lumayan banget. Udah lancar maksudnya. Cuma tinggal cara mengartikan fiil, fa'il segala macam kan. Tapi kalau bacaannya udah fasih. Kalah orang Arab Ustaz. Bermula makna keadaannya kalam itu berfaedah. Tadi di atas kita kuncinya kalam, baru disebut kalam harus 4 syarat ya. Syarat ketiga berfaedah. Ini yang mau dijelaskan apa arti faedah. Bermula makna keadaannya kalam itu berfaedah itu ayah sunnah, bahwa baguslah oleh sukutul mutakallim alaih, oleh diamnya orang yang berbicara di atasnya kalam. Arti berfaedah itu ketika kita berbicara, walaupun kita diam udah oke lah, orang udah paham. Nah itu arti berfaedah.
Apa maksud bagus diam si mutakalim? Sekira-kira la yabqa. Tidak tersisalah oleh pendengar muntadiran. Hal keadaan pendengar ini kita hal nih. Hal Hmm. keadaan pendengar itu yang menanti ia li syai'in akhara bagi sesuatu yang lain. Hmm. Artinya ketika dia mendengar ucapan kita, dia udah paham. Kita nggak ngomong lagi juga nggak apa-apa kan? Hmm. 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 Makanya sekarang, falau kulta, bila engkau berkata, idza hadaral ustad, apabila hadirlah oleh ustad. Ini memang kalimatnya 3. Hmm. Tapi pendengar ini masih menanti-nanti ada apa kalau ustad hadir. Kan dia belum paham kan? Belum paham. Nah, berarti nggak disebut kalam ini. Idza hadaral ustad belum disebut kalam. Karena belum sempurna. Karena ini huruf syarat. Huruf syarat baru sempurna ada jawabnya. Nah, itu maksudnya. Hmm. Hmm. Apabila hadirlah oleh ustad, la yusamma dzalika kalama. Nah, maka jikalau engkau berkata idza hadaral ustad, niscaya tidak dinamakan akan demikian ucapanmu akan kalam. Hmm. Walau annahu sekalipun bahwa sungguhnya ucapanmu itu lafdun murakabun min salasi kalimatin, itu lafad yang disusun dari 3 kalimat. Walaupun 3 kalimat. Idza hadara ustad kan? Hmm. Kenapa? Enggak disebut kalam. Li'annal mukhataba yantadiru. Karena sungguhnya orang yang diajak bicara itu menanti ia. Hmm. Ma taqulu akan sesuatu yang engkau katakan akannya sesuatu. Ba'da hadza sesudah ini ucapan. Hmm. Kalau dia datang. Kan kita orang masih nunggu ya. Hmm. Nah, karena sungguhnya si mukhatab itu menanti ia akan apa yang kau katakan akannya sesudah ini. Dari ma yang terjadi ianya ma di atas kehadiran ustaz. Pasti pendengar bertanya, emang kalau ustaz hadir kenapa? Nah, kan? Hmm. Faidha kulta, bila engkau berkata, idza hadaral ustadu ansatat talamidu, bila telah hadirlah oleh ustaz, niscaya diamlah oleh murid-murid. Nah, suara niscaya jadi ianya perkataanmu itu menjadi kalam lihusulil faidah karena sudah ada faedahnya. Nah, itu Ustaz. Hmm. Jadi kesimpulannya kalam itu nggak boleh dilihat dari lafaz doang. Bukan berarti kalau 2 lafaz itu udah kalam, belum tentu kan? Hmm. Harus dilihat juga faedahnya ada apa enggak. Hmm. Tinggal satu lagi syaratnya Ustaz. Oke. Wa makna kaunihi mawdu'an بالوضع عربي أن تكون الألفاظ المستعملة في الكلام من الألفاظ التي وضعتها العرب عرب للدلالة على معنى من المعاني مثلا حضر كلمة واضعها الماضي. كلمة وضعها العرب لمعنى وهو حصول الحضور في الزمان الماضي وكلمة محمد قد وضعها العرب لمعنى وهو ذات الشخص مسمى بهذا الاسم. فإذا قلت حضر محمد تكون قد استعملت في ماضيها استعملت كلمتين كل منهما مما وضعه العربي بخلاف ما إذا تكلمت بكلام مما وضعه العجم كالفارسي والتركي والبربري والفرنجي فإنها لا يسمى في عرف علماء العربية كلاما
wa in sammahu ahlul lughatil ukhra kalaman. Dan bermula makna keadaan maudhi'an. Keadaannya kalam. Keadaannya kalam maudhi'an adalah dengan hantaran bahasa Arab. Ya. Bahawa adalah ia segala lafaz yang diistimal, yang ditanggung, betul tak? Jadi musta'malatu yang digunakan. Oh, yang digunakan. Pada kalam, fil kalami, daripada lafaz-lafaz yang digunakan, yang dihantar, yang dibuat, yang digunakan. Yang dibuat akannya lafaz. Bahasa Arab. Oke. Bagi menunjukkan atas makna daripada segala makna. Contohnya hadara. Kalimah yang dibuat dalam bahasa Arab bagi makna dan bermula ia adalah hasil hadir pada waktu yang lepas. Dan kalimah Muhammad sungguh dibuat padanya bahasa Arab bagi makna bermula ia adalah suatu zat yang khusus yang dinamakan dengan nama ini. Apabila engkau berkata hadara Muhammadun, adalah ia digunakan, telah digunakan, telah engkau gunakan. Ya. Betul tak? Dua kalimah. Setiap daripadanya dibuat daripada bahasa Arab. Orang Arab. Orang Arab. Maka berkhilah ni mana? Menyelisihi. Dengan sebaliknya. Sebaliknya. Maka dengan sebaliknya, apabila engkau berkata dengan kalam yang dibuat daripada bahasa Ajam, seperti Parsi, Turki, Barbar, Perancis, maka bermula bahawa ianya tidak dinamakan, tidak dinamakan pada urfi ulama, pada uruf ulama Arab sebagai kalam. Dan bahawa dinamakan dia oleh ahli lughah sekalipun kalam. Sekalipun sekalipun menamakan dia oleh ahli lughah yang lain ialah kalam. Oke. Nah, ini makna harus diluruskan, Ustaz. Wa makna kaunihi maudhu'an. Bermula makna keadaannya kalam itu dibuat dengan buatan orang Arab. Apa maknanya? Antakunal alfadul musta'malatu, bahwa adalah lafaz-lafaz yang digunakan dalam kalam itu. Ya, min di sini nih khabar takuna. Bahwa adalah lafaz-lafaz yang digunakan dalam kalam itu dari lafaz-lafaz allati wada'atha, yang membuat akannya lafaz oleh orang Arab. Kenapa orang Arab membuat lafaz? Lidalalah, untuk menunjukkan kepada satu makna dari makna-makna. Jadi salah satu syarat kalam yaitu harus terdiri dari bahasa Arab. Maksudnya lafaz yang kita gunakan dalam kalam kita itu harus lafaz yang dibuat oleh orang Arab. Jadi orang Arab membuat lafaz untuk menunjukkan kepada makna. Masalan contohnya hadara. Hadara orang Arab buat nih. Contohnya hadara kalimatun wada'ahal arabu limakna. Contohnya hadara. Dianya hadara itu satu kalimat yang membuat akannya kalimat oleh orang Arab untuk satu makna. Hadara ada maknanya. Bahwa dianya makna hadara itu husulul huduri,
terjadinya hadir fi zamanil madhi pada waktu yang sudah lalu. Hadara telah hadir kan? Dan contoh lagi kalimatu Muhammadin, kalimat Muhammad. Qad wada'aha yang sungguh membuat akannya kalimat Muhammad oleh orang Arab 5 makna untuk satu makna. Apa makna Muhammad? Bahwa dianya makna Muhammad itu zatus syaksi, zat seseorang, al-musamma yang dinamakan akan dianya orang dengan ini nama. Hadara ada maknanya lafaz Arab, Muhammad lafaz Arab ada maknanya. Faidza qulta, bila engkau mengatakan hadara Muhammadun. Nah, ini udah jadi kalam kan? Karena bahasa Arab. Apabila engkau berkata hadara Muhammadun takunu, niscaya adalah engkau itu qad ista'malta. Sungguh engkau telah menggunakan kalimat ini akan dua kata. Kullun minhuma yang bermula tiap dari keduanya dua kalimat. Itu dari dari kalimat-kalimat wada'ahul arabu yang membuat akannya kalimat oleh orang Arab. Bikhilafi ma idza takallamta dengan sebalik ma bila engkau berbicara dengan satu kalam mimma wada'ahu dari kalam-kalam yang dibuat akannya kalam oleh orang ajam orang. Al Farsi wal Turki wal Barbari wal Faranji fa innahu maka bahwa sungguhnya ma yang dibuat oleh orang ajam kembali ke ma wada'ahu maka sesungguhnya sesuatu yang dibuat oleh orang ajam itu la yusamma tidak dinamakan akan dia nyama fi urufi ulamil arabiyah dalam uruf ulama arabiyah akan kalam. Tidak disebut kalam karena bukan bahasa Arab, nggak bisa dii'rab intinya kan. Sekalipun menamakan akan nyama yang dibuat oleh orang ajam tadi oleh ahlul lughat yang lain akan kalam. Walaupun disebut kalam juga oleh yang punya bahasa itu sendiri. Ya, titik Ustaz. Nah, itulah dia Ustaz. Sementara. Oh, masih ada ini. Ini berarti harus lanjut dulu biar ada contohnya. Nah, dan pengen ditanyakan mungkin Ustaz? Paham. Aman? Aman. Oke. Ini contoh kalam yang lengkap syaratnya. Al-amsilatu lil kalami al-mastu fi syuruti. Istaufa fi'il madinya. Ini isim fa'il. Istaufa yastaufi Istifaan. Bahwa mustaufin. Ya, mustaufi. mustaufi. Okey. Wazan istaf'ala. Nah. Okey. Al-jawu sahwun. Al-bustanu musmirun. Al-hilalu sati'un. As-sama'u safiyatun. Wa yudhi'ul qamaru laylan. Yanjahul mujtahidu. La yuflihul kasulu. La ilaha illallah. Muhammadun safwatu. Okay. Muhammadun safwatul mursalina. Allahu rabbuna Muhammadun nabiyuna. Bermula misal-misal bagi kalam yang lengkap. Yang lengkap syaratnya. Syarat-syaratnya. Ini saya tak tahu Ustaz. Al-jawu sahwu. Udara itu bersih. Bermula udara itu adalah itu bersih. Ini pun saya tak tahu Ustaz. Al-bustanu musmirun. Kebun itu sedang berbuah. Nah. Bustan kebun. Al-hilalu sati'un. Hilal sudah muncul. Bermula anak bulan itu sudah terbit. As-sama'u safiyatun. Langit itu bersih. Yudhi'u. Bercahayalah oleh bulan pada malam hari. Yanjahul mujtahidu. Beruntunglah. Sukseslah orang-orang yang rajin. Ya. La yuflihul kasulu. Tidak akan sukseslah pemalas. La ilaha illallah. Muhammadun. Bermula Nabi Muhammad itu pilihannya para rasul. Safwatul mursalin. Allah Tuhan kami. Muhammad itu Nabi kita. Nah, itulah kalam. Betul. Nah. Amsilatu lil lafzil mufradi. Hadhihi kita takdirkan. Hadhihi amsilatun lil lafzil mufradi.
Hadhihi amsilatun lillafzil mufradi. Muhammadun Aliyun Ibrahima mu qama min. Amsilatu hadhihi amsilatun lil murakkabi ghairul mufidi. Ghairul mufida. Mufidi, mudhaf ilaih. Wallahu a'lam. Madinatul Iskandariyati. Abdullahi Hadramautu لو أنصف الناس إذا جاء Asyita'u. الشتاء مهما أخفى المرائي إن طلعت الشمس. Titik Ustaz. Ini saya artiin ya. Hadhi amsilatun, ini adalah contoh-contoh bagi lafat yang mufrad. Muhammadun, lafat mufrad. Aliyun, mufrad. Ibrahimu, mufrad. Qama, mufrad. Min. Cuma beliau memberikan banyak contoh, pengen menjelaskan Muhammadun isim alam. Ali isim alam. Ibrahimu isim alam yang ghairu munsharif. Qama fi'il madhi. Min huruf jar. Hadhihi amsilatun lil murakkabi ghairil mufidi. Ini adalah beberapa contoh bagi murakkab yang tidak berfaedah. Murakkab nggak ada faedah. Madinatul Iskandariyah, kota Iskandariyah. Ada apa dengan kota Iskandariyah? Kan belum jelas kan? Nah, kita susun dari kalimat baru jadi kalam. Abdullah, ada apa dengan Abdullah? Belum jelas. Hadramaut. Walau ansafannas, ini belum lengkap. Jikalau insaflah oleh manusia niscaya, misalkan. Harus ada jawabnya. Idza ja'a syata'u, bila datanglah oleh musim dingin. Belum ada jawab. Berarti belum disebut kalam, tapi disebut lafadz murakkab. Mahma akhfal murai, betapapun bersembunyilah oleh orang yang ria. Nah, niscaya pada akhirnya ketahuan juga misalkan kan. In tola'ati syamsu, jika terbitlah oleh matahari. Dan seterusnya. Nah, ini titik Ustaz. Sampai di sini kita belajarnya Ustaz. Ya Ustaz. Nah, jadi nanti tugas Ustaz. Nah, tapi ini pertanyaan maksudnya untuk merangkum yang di atas kan. Ya, nanti ini kesimpulan yang tadi. Nah, baru nanti malam besok insya Allah panjang umur kita lanjutkan anwaul kalam. Nah, gimana kira-kira Ustaz? Allah alam bisawil marji wal ma'ab. Ini saya stop dulu.